Nabonchauvin nilhah pha. Pathen thu ngai maimai louva, Pathen thu hi nasunga lut ding nadei ahile, tu chomcha khat sungin thil dang gel louvin, Pathen kiti thucheng hi gel u hitin, pan ana lau te. Tuni chu jingvai a kikhop jong kalung alhai in, tuni lah jong chunglam jong adimset in, noilang jong adimset in. Houin hi mi adim popo uva ahile, vetnom aumin, chuteng le melchihna hoi khat e, sign, good sign e. Houin kai mi umlou teng le itobang ipi sei jongle hen, aphalou ding hung kilang ahitan. Tuni jan in, jan masa kasei toh kibang lou jep, opposite kasei nom in. Jan masa chun, New Year Eve chun, remember the past isei in. Tunia hi forget the past iti kit diu ahi. Achesa sumil in. Sumil ding aume achesa hi. Thil lui kiti hi laidoh doh lou ding ahi. Tu nahinkho hi achesa, nahinkho chu nakipohlut nahile, nakipah thei lou ding. Mi jousen idei u hi thil thah ahi. Kei jong tu chung hi ahithei lai chana athah ngana hung ding New Year ahi a. Kakengkoh jong athah ding, katoka jong athah ding, kasangkhol jong athah ding, kanekta jong athah ding, solar jong athah ding, no jong athah ding, athah. Pathen hitin aseiyin, veuvin keiman thil thah khat kabol e. Thil thah. Thil thah ti teng le masanga um khalou khat kabol e, tin asei. Ahiva, conduct pa in kasim nom Bible chang khat chun sei te. Koi jongle Christa um chu akisem thah ahi. Veuvin. Alui chengse manggam ahitai, veuvin. Athah ahitai. Athah ahitai ati masang khun alui chengse manggam ahitai ti le. Leiset chunga hinkho tho niaman kiti hi genthei um tai. Mi khat chun kong ni atol lai le boi teitei, Meitei te paosam tu in. Mi amana hi ama tong labadi karang segai. Lamka lang hon hethei ve tau, karang jong chi pi ahi, he ve tau. Karang segai ti chu akal eh ding ahi, akal kah eh de he ti ahi. Mi nin kong khat atol thei poi. Lamka langa hi bus tou them pen khat jong chu bus nia tou thei lou ahi. Iti thep lai chat jong le bus nia tou thei lou ahi. Kikhai tho jong them nante. Bus sunga ding jang ke gari ha tola tola lhu lou jong um nante. Ahivang gari ni tou thei, tou them lai chat jong le um lou ahi. Pakai Jesun dan khat New Testament ana semin, sum ngailou ho koma itin asei nahi, kani lei bol ho koma. No, kasei lou chu abol ho kasei. Koi hijongle Pakai ni soh hi kom thei lou ding ahi. No man can serve two master. Master ni kin abol thei lou ding ahi. Ni bol le khat aphat bol jep ma khat chu kilhakang ding ahi. Koima Pakai le sum soh ahikop thei poi, ati ahi. Phailei a ikon a ihung kile tengle, phailei von kisuhlhah a, kisil thengsetna phailei a bonlhoh nat von chu angai kit lou ahi. Molnom ho nabol ji uvem? Koima nabol lou ahi. Koimachan jana akivonna khu office kaina aman lou e. Suhhoi tou hoi inlang na figure hoi lheh jongle, jana underwear sehseh nalupna khu office kaina neile chun office a jouse jam ding ahi ne. Hijeh chun Pathen in khang hi aden den a koi e. Sun amsah in, jan amsah in e. Jana umdan ding aumin, suna umdan ding aumin e. Eiho Christian hi jan idalhah uva, sun lai chate, khovah chate ihi tah jeh u chun, tuni hin phatecha gel u hite. Pathen in keiman thil thah khat kabol e. Koi hijongle Christa um tapou chu alui mangai tan, ama chu Pathen in asem thah ahitai, ti hi asei in ahi, Pathen thangvah. Hallelujah. Bible chang ana vekhom utin. Thil chu alui tengle kikhel e, ahoilou tengle kikhel e. A design ahoilou va le, a design hoi jep ma kikhel e. Alhou mo a le, alhou jep ma kikhel e. Gari jong khu tila scooter katol nia chu khu kamu lou e. Ahi cycle a pat a scooter promotion kihi chu aji jam lou e. Phaikho kachen laiya chu loi chunga pat a loi gari, bong gari akitou e. Bong gari kapan achoh nia chu bong gari thah kanei ni uva chu lamlen a nungah ho jong kamu lou, koima kamu lou e. Nungah ho chun, "Heu lal, kei jong katou dam," tila, "Kaja he e," kati e. Thil thah khat kanei. Mihem chun thil thah, thil pha inei tengle, ithil pha nei le, ithil thah nei chun nasatah a ilungthim akhel ahi. Kiletsahpi thei thil inei tengle mi tamtah chun kiletsahna anei ahi. Pasal aji hoitah nei ho jong hi, ajinu toh vah vah jing ve ta. Ipi jeh a vah hat nam tila, vah hat mo ngai poi, mihon nei neipi ham tia adohna dinga khu thang adoh lele, adoh lele. Numei khat chu aha kisem in, san aha kisem jeh in, agenda behel in, sun ni lhum lhum in anui e ti chu. Ati. Ipi jeh a nui ham atil, aha chu min an mudoh a adohna dinga chu nui dan hi chu. Tunia hi ikikhel u angai e. Molnom ho jong ikikhel angai e. Insung jong ikikhel u angai e. Change from old to newness. Athahna hi, alui a kona, athah a kikhel ding, ti hi tunin, ikikhelna diu thu kasei nom e. Hallelujah. Kakikhel nom e, ti jouse khut dam u te. Eimite kikhel kicha te ahi va chu. Eihon ikichat pen u chu kikhel chu, change, kikhel ding. Laisa jong khel taute, i Pathen hou dan u jong khel taute. Nupa hinkho iman dan jong khel taute. I chate le nu le pate i relationship ho jong hi ahoilou ahile khel taute. Ibola hoilou, Christian ihi masang uva thil ho chu ikikoi koi nalai u ham? Jesu Christa hi vannoi a hung hi, nakhel dinga hung ahi. Numin kikhelsah in. Kei panna bei kanei hi, imacha kanei poi. I was nobody in the corner. Corner khat a imacha louva kitung pa kahi. Jesun eihung holdoh a, eikhel a, tunia hi social life, family life, ahilouleh, eiho, iti kisei dem, inam hinkho khelna dinga hi Pathen in tunia hi nasatah a Pathen Lhagao in eipui kahen, Pathen kathangvah in. Ahinla kikhel lou vang kium lou e. Kikhel hi chi ni aum in ahi, khatna chu vannoi in akhel aum in. Vannoi in akhel aum in, Pathen in akhel aum in. Nang koin nakhel ham, ipin nakhel ham ti hi tujan a i question dinga kadei. Kaloi tamtah koma kasei chu, kei vang Chennai kache a, South India kache a, hoilai kache jongle, ka identity ti chu, Kuki chapa, khutna bu nepa, khutna spoon sese ngailou hela, direct a khutna la a, kama hengpa, akijen penpa, Pathen in natural fork eipeh pa hi kaman e. Kithipsah tah a, fork ho mana, alu pil kitol phet phet na, lhei le le sah ho kailou. Kamat tup chana, ha, ta kahet e. Kaloinu toh Bangalore a kache masat pen a chu, hotel min jong chu angaimo dan chu eiho pao a sei ngam hilou ve. Hijongle, amin ajih tah jeh chun hin sei mai inge katin. A hotel min chu ipi ham tile Sumukha ahi chu. Jamoi lou bu chu hotel min kasei chu, ipi kisei jouse chu. Ahilou a nalah uva. Na hotel min chu. Kaloinun tijat sah a, tin. Ken kasei chu e, akhoh e, langa khu, kunja he nam eiho pao a ngaimo lheh vanga chu, amaho Kannada pao a chu ngai mai thei. Aho te kagel lhon tan. Jingkah hi restaurant a kalut lhon a, noiya chu restaurant jong attach ahi. Breakfast kabol lhon le, thi khe man ding, hotel chu standard thim jeh chun khutna neh ding mong mong jaolou ahi. Fork ho, spoon ho, ipi ipi ho na, ahin koi tan ahi, kalungkham pen ahitai chu. Ahi dan dan a chu fork kaman a spoon kabol lai le kate, akikoi ho kalhasuh jah jah, kalhasuh jah jah. Kalunghang a thi khe jouse kahin notdoh a, original a kahin bol vang chu. Hotel a tou jouse chun imacha neh thei talou, keini nupa thil neh chu avet ahi. Cha chu kakipana khat chu. Bangalore te restaurant te chena lhongpi chun eikhel go chu hahsa kasa lheh jengin. Ahinla, hilai a amaho chena lhongpi chun Solal Kuki ahina chu khel jou pon ahi. Cha kageldoh khat chu, I need not to be changed by these people. Hiche hon keima eikhel angai poi. Ipi jeh a ka identity Kuki chapa kahina chu kajachat pi dem. Sapte khun lamlen a jong bu aneh le sapte akhangtou ahi jeh a chu, eihon jong ama bol bol kibol jing hi chu. Atoh a e le eiho jong e jing hi chu. Akhup kang ache vang u jongle, Lamka langa gollhang ho jouse ahung vang jing ahi chu. Sapten lamlen tabang a chalpang lai tah hi ache nam pet uva ahile. Hiche molnom a jong hung kichep jeng chu. Ronaldo in asam ache ahile, Ronaldo lou pa jong hung kichep kit ahi chu. Messi bol, bol, bol. Tuna hinkho hi i confuse nau hi ipi ham tile, leiset a Pathen in changer, thil khel dinga ni akoi ahi, khat chu ahile world system, khat chu ahile divine system. Vangam chena lhongpi, leiset chena lhongpi, ni seh seh um ahi. Pair system ahi, sopite. Dual system ahi. Ni ahi. Vele chu leiset a ni bou ahi, pasal jong, numei jong ni ahin, vacha jong anu achal um ahin, sun le jan um ahin, good and bad, ni le seh seh bou ve. Hiche teni hi, hoiche pen chun, na life a hi, kikhelna in pom ti hi, tuni jan a na ngaito ding kadei ne. Ipin na khel ham, kon na khel ham. Bible chu ivet na ahile, if anyone is in Christ, mi khat chu Christa a um teng le, aumna pa Christa chun mipa hi chonse sa peng, chonse pa hi a chu khel ding tampi amu ahi. Gari phalou tol thei man thei lou khat workshop a ipolut na, mechanics pan aboncha phet lha a, apat an khel a, paka namsel a an toldoh tabang ahi, pengthah kiti hi, hallelujah. Mihem hi aboi teng le ahegil pen chu Pathen ahi. Kaboi tai tia, aboi ho koma vahle le ho hi boi cheh cheh ding ahi. Numei khat pasal jouse toh ajongin, evangelist aboi khat koma counseling in achen. Evangelist pu koma asei chu, kakhosung uva pasal jouse hi kajonpi lou um tapoi, he o, Pathen in eingaidam ding nam, ti boi nanga vang aval behseh e ti chu. Chiphat na chu camp ijat na jao a pengthah jou talou chu, ahi chu, muchi phalou evangelist pa natoh chu nanga vang aval behseh e. Gari hi katol vanga, gari hi kahet lou e. Gari hi katol in Pathen jal in vang chu eisuboi kha hina ahivangin boi le Lamka a, alona ji kahet lou, atol ji sese, ana na kahet. Car chungchang kahepon e. Solal jong hi solal hi kahen, solal hi koi ham ti hi Pathen bouvin ahet cheh e, nang jong hiti ma chu nahi. Tuna nunga jong, golha jong, nachanu chapa nanei ho jong, na insung boina hen lang, na veng sung boina, na nam boina jongle, na boina ho hi, mi hon isei khom ji uva, aboi ho mama in isei ji uva, boi cheh, boi cheh hi. Tunia i problem jouse address ibolna diu chu Pathen ahi. Hallelujah. Hallelujah. Matthew 11:20 na, "Come to me, kahenga hungin." John 7:37 na chu, "Come to me, kahenga hungin." Hilanga khun chin, Jangmang koma chin, Papao koma chin, ti Bible a kisun lou hile. Nupi ho deh deh chu insunga boi le, nupi ho koma ma vahle le tin muhjum pet pun in vahle le sei sei le. Aboi ho sese organization khat nan semdoh uva gam khat a kaset jing e. Tuna jong inam u boi e. Na insung boi ahi, i khosung boi ahi, i veng sung boi ahi. Hiche boina hi hoiya ilhut dam? Hiche boina hoi kona suhthip dam, koi ham? Tuna i social changes hin pu ding chu koi ham? Thil khat nasei inge kati. Itih tengle ikikhel dam, Christa i um tengle. Hallelujah. Pakai Jesu Christa. New Lamlen a kaum lai nupi khat kadongin, Pakai Jesu hoiya um am kati, khaini ni ahat behseh a chu ken kadoh ahi. Jesu hi tulai a hoiya um am tile, kasunga um e ati chu. Ipi abol am tile, kahe e ati chu. Lo ha? Mi tamtah in, Jesu keiya um e ti chu asei a, ahivang, Jesu chu nanga aum a le ipi abol am iti tengle sei ding lou. Pakai Jesu chu nanga um a, nang jong ama na um a le, abol ding chu la ama jong. Numei khat chu in a aumna lum kei ahile, a in thengsah intin, a in nal deh intin, thil jouse set phatah in bol intin, kitup chet chet in koi intin, numei mimo khat aum ahile, touna jong umna ding dolam lou, lhengkong jong umna ding dol lou, toilet na ilut na ahile, achapa jingkah langa athah sese kho, akong dimset a um nalai. Hitobang numei umna chu, itobang numei ham tile, numei mimo kiti e. Eiho pao a. Lam. Chandel kache ahile kidandan, thinglhang khochong a jong athen dan u, asmart dan u chu, kengkoh isut lou le kilut ngam lou ve. Thinglhang khochong a che jong atheng, akong ho jong thengset, avon ho jong thengset, athinglhang e ti thu chu e ti chu. Chen je in chen hen lang ipi jongle, kikhelna jouse hi, ahung kipatna hi, Jesun akhelnu, akhelpa a, kipan ahi ti kasei nom. Hallelujah. Great change since I was born. Great change since I was born. Great change since I was born. There is great change since I was born. Things I used to do, I do them no more. No, kisa le. Things I used to do, I do, I do, I do. Things I used to do, I do, I do, I do. Things I used to do, I do, I do, I do, I do, I do. There is nothing, nothing, nothing change. Jesu mol nom ti ahi chu. Hallelujah. So lala kan sa dei ti 1977 a ka pen tha ahi. Things I used to do, I do them no more. Place I used to go, I go there no more. Hallelujah. Things I used to watch, I never, things I used to watch, I watch them no more. Things I used to watch, I watch them no more. Nupi ho hon angai nom ja kala sa. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Hallelujah! Pathen thangvah in amen. Ipi ham tile, tekah khat na, apha tapoi tia, ka deilou ve. Ka chena dih tapoi tia, Pakai koma kahung kile ahi. Ka neh dih tapoi tia, Pathen koma kahung ahin. Ka chena lampi adih tapoi, thina lampi ahi tia, kahung kinungle ahi. Ibola, ka dalhahsa lampi le, ka lhahsa hinkho chu ka kinungle kit ding ham. No chance. Pathen thangvah in amen. Kum lui dalha tauve, kum lui a na hinkho chu na chen den nalai ding ham. Sun na kikhel tai, jan na kikhel tai, government na kikhel tai, vannoi leiset chena lhungpi kikhel tai. Hiche kikhelna ho hi na khel khel jeng ding hitam. Tulai nungah ho hi fashion vang a change nai. Ahinla ka seinom pen tah chu Christian character khat chu vannoi leiset system, vannoi leiset chena ho, vannoi leiset na thil ho hin iti Christian character khat chu a change ngai ham. Ken hitia ka sei, the world need not change me. I am here to change the world. Pathen in hilai a eikoi hi, vannoi khel dia eikoi ahi, vannoi in sol a la khel angai poi kati chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Ka sei hi, na nop uva le, na khut in doppi uvo. Adam lou lou, anom lou. Ka hoi nom e tiu sin khut dom ti, ka hoi nom e. Ka hoi nom e tiu sin khut dom nungah ho, ka hoi nom e. I want to be beautiful. Ka hoi nom e. Nungah ho. Kicha uve chu. Abana ka sei di pa hi gimnei sa uva. Ahe lhau ta chu. A YouTube ngai ho na he chu. Nupi ho ka phanom e tiu sin khut dom di, ka phanom e. Ka phanom e tiu sin khut dom vo. Na phatna le na khut na dom do. Ka hoi nom e, tila hoi lou ja hoi nom. Ka hat nom e, hat lou jeh. Ka phat nom e, phat lou jeh chu. Hiche chu mi jousen phatmona kinei a chu kiphanom ahi chu la. Ju don pa jong hai nom chu, hai thei lou thu chu. Ipi ham tile nang le kei, ei le ei kikhel kiti hi sol lou ahi. Ju ka don kit lou dei tai, cha ka bol kit lou dei tai, cha kai lou dei tai ti hi sol lou ahi. Amavang Christa hung jao va, Pathen ei lama pan a, Christa lhagao puina a, aman eikhel teng le vang, Pathen thangvah in hen. Mihem sempan, mihem hi ipi ipi khel dem ti ahet jeh in Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Tunia athah isei diu ve. Pathen in athah dinga adei chu ipi ham. Tunia athah dinga adei hi point themkhat kasei nom in, khatna mindset, lungput, lunggel. Kavetna le inam u hi, ilungthim u hi ase mong mong tan ahi, ilungthim ase mong mong tan ahi. Kei vang Pathen lungset in kalungthim ase poi ti jousen ikhut dom u te, jouse lou hile. Jouse oilou. Kalungthim ase na mong mong poi ti i um uva lungset in ikhut dom u te. New Year a hi ilungthim u semphat diu kadei e. Taona nei u te jing nilhah le. Pakai neikhel in kalungthim ase. Itoka sena le khel ngai chu la, isangkhol a sena le khel ngai chu la, itoka e khat chu kichen chen ngai ama khuibit ngai chu la. Nunga jong nasangkhol e puma chu bayan nache da mo. Hui ngai chu la. Tuna ilungthim u hi se hi, inchen se ahipoi, na insung se ahipoi, inam se ahipoi, isetnau hi polang ahipoi, isung lam ahi. Noah khang mite chu Pathen in asemphat nom a, amo nom lou ahi. Rom bung 1 in ipi asei a, amaho chun alung uva phatlouna chu, setna chu amahon hitia um ding chu akilhen uva ahitai ti chu. Pathen semphat ding nom talou. South India Christian ho kidang kasah chu. Tehse butbut jong seminar la hung ve to, uncle ibola nang nateh ta, nakum tam ta, nahung ham atile, there are so many things I need to change. Kahinkhoa thil tamtah khel ding kanei nalai. I need to be improved. I need to grow. Lhagao a kakhan nom e. Tehse kahi mana chu lhagao a mature kahi ding poi, kakhan nom e, a chu kahung jao ve ati chu. Hallelujah. Mi ama kideimo ho hi ajiji um a chu. Ama bol, ase jongle, apha jongle, ama hina lunglhaisel ho hi kikhel hahsa hi kasopite ho. Mind. Ahile tuhin mind hi ibola khel ngai ham tile, ipengthah masanga ilungthim pa hi ipi ham, pengthah lou ho lungthim hi ipi mong mong hi aboipi uvam atile, pengthah lou lungthim kiti chun tahsa lam thil bou angaito e. Hallelujah. Tekah kana Lot chu veta. Lot lungthim chu hoiya um ham, Zoar phaicham a um u chu, Zoar lam a lhang ahi chu, nopsahna lhang ahi chu, nopsahna thil a thanom u chu. Abraham chu khuti lou chu la, Abraham chu la thinglhang lam a che nom u chu, Pathen thangvah nom e. Lot, nangin vei langa nache le kei jet lama kache ding. Jet lama nache le kei vei lam kakilhen ding. Nang nadei dei kilhen masat nati chu. Abraham chu veta. Pathen jal a, Pathen in akou a pat a alung kikhel ahitai. Vele chun Genesis chapter 2 a chu, nagam leiset, naphung nachang, isoh jouse dalhan lang, keiman katepin nagam jon tan. Nom a chu Abraham ipi kikhel am, akal ason masanga, akigot masanga, akikhel chu ipi ham, alungthim, alunggel, kikhel ahi, sopite ho. Tunia nathilgel hi nakhel lou ahile, na character jong kikhel lou ding, na natoh jong kikhel lou ding, ilungthim hi khel ngai ahi. Hallelujah. Kolosse bung 1 chang 1 chang 2 chun, set your mind on things above. Nalungthim hi tahsa lei a um jongle, nalungthim hi chunglam thu hagel uvin ati chu. Amen. Tuna hi itiba nangho nakikhel diu ham veta. Mobile in naphat ma nakhel ta. Internet in naphat jouse aguh mang ta. Mobile a anom jouse game kikoi ho, company in nathanopna jouse akoi ho hin nalungthim asuhset ding ahi. Lekha jong hethei talou, Bible nasim a mal jeh juta hethei talou, Pathen thu lum lut thei talou chu ipi ham itile, na mind chu vannoi leiset thil in pura download kibol a, memory um talou, no space. Mobile tabang chu memory full teng le kon ijat download kibang lut thei talou, chuti tabang chu ita chu ihinkho. Christian te chu chulou chu. In nalhun teng le natahsan le nabol teng glass a khun tui dimset in koi inlang. Chuteng le molkang ago khu glass a khun heng le chun na lut thei lou chu, ajeh chu glass sung chu tui lut phat na experiment nabol teng. Glass tui sung dimset in lang, akamchan gei sung in lang, chuteng le thinggo ho khu, thinggo neocha cha thinghel ho khu koi le chun glass sunga lut lou hel ahi chu. Amavang song nale lut nai le, song chu nakoi nakoi a, ahung dim teng le tui jouse chu lelhan tin tui jouse kang dei ta. Hiche chu hi Christian hinkho chu. Amen. Stephen te ho, apostle khang a mi ho chu, deacon alen uva chu, itobang mi alen uva chu, full of the Holy Spirit. Lhagao a dim, Pathen thu a dim, Pathen thu a kisalel, Pathen thu a kham ho chu, houbung lamkai dinga ana lhen uva ahi. Pathen thangvah in. Sopite ho, tuni jan phat a igel ding hi ipi ham? Tunia New Year a hi, veuvin athah tai ti hi, ipi aseina ham, mihem isuboi hi, ilungthim ahi. Natahsa nati pa ahipoi. Nungah ho, gollhang ho nadong inge kati. Ibol pa le, ilunga igel pa le, ibol hi hoiche masa ham gasei diu. Action le isunga, igelpa le ikhut in, ikeng in anabol hi hoiche masam? Ha? Nabol bol nagel ham, nagel gel nabol ham? Nabol jeh a nagel ham, ahilouleh nagel jeh a nabol ham, hoiche chu dih ham gasei diu. Asei vo. Namin haupi kavet nai le 50% ngen in nahah tauve. Gasei diu. Nungah gollhang gasei diu. Igel masa am, action masa am? Ha? Gel louva kibol um am? Janlhan kagel lou kan Haiphung a kana kal le um am? Oi, Pu Sula, janlhan pi chu kalungdon dan gel lou hile nungah phei chunga kana tou ahi, umlou e. Gahel lou kai nungah khat letter kana thot e, umlou e. Kigel, kigel e. Igel gel chu hatah a igel tengle action un ajui ahi, sopite ho. Igel le tha thupi ahi. Nagel khel in tina ahi. Amen. Vanleng thu sunga chu talbul in um iti, Bangalore a kache lhona chu kaloinu toh vo he anu. Ipi ta, Guwahati louva ipi ta imo kate. Airport kiho pa ho. Tripura Airport, ipi ta. Agartala. Agartala a pat a hung len tou chu, vo, talbul in um inte, aji jam lou chu, len achai tai hung, phut ta hung lhah le, kalou vang chu kate, kate. Ajun che jong um inte kate chu kichat dan u. Kaloinun ipi la asah am? Aloupi nge, aloupi nge. Beilom la hung len a kitah sot sot le kaloinu lungsanga chu ipi hung kitat doh am tile, aloupi nge, aloupi nge. Thilsem kidang hoi kageldoh kom le ta. Meibol la hung len a le ve ta. Lhu jong kibang, lim jong kibang, thisan jong kibang, akibang lou khat chu kalunggel u kibang lou chu. Amen. Amaho chun thi akichat uva, thi chu thupi tah a agel uva, vanleng pohkeh ding chu nasatah a agel uva, hichem tin pohkeh le ipi kati ding ta, numei khat ding ding chu kap jeng chu, ba, ba, ta kap jeng e. Ahile keinin upa chu kakinuisat len vel, so. Jesu neite le neilou te vang kihe behseh jeng e na. Eini jam tah vanleng apohkeh jongle direct Jesu kom. Amen. Faith Jesu kom chu. I body chu ahile sangkhol kile lha tabanga vanleng apohkeh le i body chu sangkhol banga noi langa leng lha ta ding. I lhagao chu vanleng pohkeh jong asukha theilou, Covid jong asukha theilou, natna jong asuboi joulou, ipi hijongle Christa nalhatdoh kalhagao chu. Vannoiya forces, vannoi leiset thina, natna, accident, imachan asukha theilou ahi ti chu. Hetchetna le, gelchetna le, muchetna kinei jeh chun kaloinun la asan e. Vo henu, talbul in um hile he chong revival chang hih ve ta. Hijeh chun Pakai nabol hoi le e pa. Hallelujah. Nom vang nom poi, bol a jou kisei ta. I dip lha hi chu. Ahivanga second a chu igel teng le. Talbul in nasatah a hung um a chu meibol in in tao a chu thil kigel doh chu. Tuni hin mi dinga van them jo le hin, Pathen a dinga khut phang kom tonga um ahi. Matthew 28 verse 18 hung lengdoh ta chu, vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh ahitai. Solar, chunglang vang mo ding napoh poi. Chunglang vang hi ken kapoh ahi. Noilang chu ijamtia mo ding napoh a, Donald Trump apoh jongle, van themjol vang koima chan thu neilou ahi. Van themjol thuneipa chu kei kahi. Ipi kagel a keini nupan la kasah ham? Pathen thu chu la, hallelujah. Nupi ho deh deh chu themkhat nang dam uva le, coffin po amu, lhanmol lang po agel. Chia kho ti che che chu. Covid na thi tam lou pi chu, kicha na thi tam jo chu. Kicha behseh mo, ing dana mo thi ma chu. Mo thi jeh a na dip cha, ahai thei lou a mo thi ma chu. Ahi chu chu Covid kingoh kit nalai. Chu khu sap pao a, eiho pao a, fear death kiti chu na. Hilou ham, kicha behseh thi. Kitam chu la na. Hijeh chun Bible in ipi asei tam am. Kicha hih in ati chu matter of mind chu. I lungthim hi aboi jeh a, i hinkho pumpi boi ahi. Hijeh chun tuni jan phat a Jesu, New Year ahitai. Come! Be in me, keiya um in. I am here to change you. Nang khel ding a lai um kahi ti chu Pathen thangvah in i khut beng u te. Hallelujah. Ka chapa neo lai a chu, boi, hitia nabol ding, hitia na um ding, Bible nasim ding, hiti na ding, he pa, kei pa milun kahi, solal kahi. Kei bol jouse kabolsa phat chu thei nom lou ta chu. Kei Pathen in pa milun a eisem a, in solal a eisem ahipoi, nang bol bol nei bolsah gon hin. Bol ponge ati chu. Ka chate ni hi ukil asim lhon lou vang a, alona ji umlou cheh kanei chu. Khat pa khu thipbeh bun tin ahivang a ahin seidoh ahile, abana pao ve na ding beihel a paodoh kit. Aneopa hile, sei ding ahet behseh a, seilou ding jouse aban seichai kit. Wonderful son ni kanei e. Ihilai le amanin in lehel kit. Ilunghan a le nang pastor bana naiti lungcham le keiho ipi kati da, da, dikit se kati. Alo dei. Ya, Pakai nang nakhel lou lou pai kanei he ta kamo ko. Hallelujah. Hijeh hin tunin Jesu nasunga umlou ahile, nakikhelna ding ahi, sopite ho, Pathen thangvah in umhen. Kakiphatseina kasei poi, gari katou theng jongle, kalungthim hi noi langa chun kakhut kakeng in gari atol nai. Sermon kasei ho, message kapeh ho, gari katol petna Pathen in eipeh. Jun kathah petna, kathah petna Pathen in message eipeh, atama, tama hi. Ven, Zion Pakai toh nalungthim akijop poupou a, nalunggel akijop poupou a le, Boipu nati sopi, nakimvel a, lhepna twipi kin ong hen, nupi ho taona mai le, lhepna twipi kin ong hen lang, lhepna huipi ati kit nalai ve kati. Tijat jat na seidoh u chu kati. Ken lhepna sanga nupi ho tao ho kakicha jo chu. Direct in thilha hung ngap le kadet thei chu. Amahon asei dan khu thupi behseh. Lhepna twipi kin ong ho. Lhepna huipi ho. Kapal jouna dingin Pakai. Ahui jong nung lou lai, imacha jong um lou lai chu ahivang a chu. Amaho tao husa na kei kati jat ji. Haokip veng a crusade kabol le nupi khat tao chu gimnei dan chu, Pakai, ipi tha jong sa bai nai e, Pakai, nangma katahsan a kakilah lut ahi je, ahivangin, ipi tha jong a lhepna kato diu kagel le, kalung jong mo mo he pa. Bible a kimlou khat a tao ahi chu. I mean, Bible in, nathah najo khal a, nachunga lhepna chuhsah ponte, Pathen chu tahsan um tah ahi ti chu, First Corinthians a na. Hallelujah. New Samtal a camp kabol le, pute Mangvung ho khat hung ding te tun. Oi, apu, amo, amo nga. Hita genthei thei a, lhepna toto sang uva hi, thilha ho hi, aban meh li aphalou mo. Ama sei chu kagel gel, simple formula chu na. Eiho, isugenthei thei sang uva hi, isugenthei lhem ho, aban meh li le phalou, aban meh li le pha. He pu, meh li le pha dia, eini pu chan isei a, meh li ding pan meh li lou ahi bailou dam kati le. Hiche lai tah tah chu, Pathen katahsan ji uva ka le, katha se ji ati. Ipi kho kha chu ho, isugenthei thei ji uva, ama namo de tho tho ham o, ati. Idea ahi. Aba ken kasei chu ama kom. Bible a vang kisun poi he pu, hijongle nahet ding khat chu, Satan chu na Christian khat, Christa umnu umpa chun ajolal ding ahile, atha ding ahin, amavang Satan chu Christian khat loupina dinga Pathen akoi jeh a chu, thilha ho akoi ahi chu, imacha louva Christian hon abol ding chu, Jesun ama um ho chu ahetna ahi, ajeh chu thilha jona chu Jesu ahi, hallelujah. Amen. Kanung hi jiuvo, thilha jona chu Jesu ahi. Thilha deldohna ding min chu Jesu ahi. Thasei tau, phaten sei tau. Kalunghang le kabo tena kangah ding. Hallelujah. Satan ahatmo dan chu Jesu jong atha, amin maimai a jong hi Satan kithing ahi chu. Kei, thilha kano tamtah, kausi kano ho tamtah kahet tah chu. Amin maimai jong angai thei lou piu. Satan atham jong hilou, Pathen atham jong hilou, Jesu atham jong hilou. Amin maimai ajah u jongle kichai jeng u chu. Ineo laiya, tangte aite pa khu, alim imu jongle, BP sang jeng ahi chu. Ethia. Kapu pa khat um intin, kaneo lai ha vo behseh a, alet chan geiya chu, alim kamu jongle katija ahi chu. Ahi chu kaneo lai ha bol genthei behseh a, alim kamu jongle katija ahi kiti chu. Hitabanga tuna hi Satan chu namu jongle atija ahi chu. Nupa ni hi pa jana lha jong vah lou jun tha chi ajinu. Chomkhat jouva jipa chi. Muthim la hung kimuto lhon. Hung kikicha to lhon. Pasal nana chama masa. Numeinu hung jam. Namu am ati le khat na, nang namu am ati. Kisa sa sa po lhon ahi a chu, amuthim la kakimu lhon le, thilha dan a kingaito lhon a, hung kikicha to lhon. Akihou hou lhon le, ahi hi e. Hoilai ham namu na chu ti le. Thingphung noiya chu la. Hoiya jun natha am ati le. Thingphung noiya chu la. Che la, eini kimu i bou ve. Hallelujah. Nethei kasei nom chu. Proverbs chu, kicha sa nom jeh a thil hi nala le hi, kicha sa nom hi in sopite ho. Pathen aboi poi. Lucifer chu alu asuhchim ahitai. Athaneina ladoh ahitai. Nachunga thuneina ding chance anei talou ahi. Tunia Lucifer thuneina pe, Pathen ape poi. Michonse nu, michonse pan thuneina ipeh uva, jolal keiya ipachat chat uva, isei phat phat jeh uva iman. Thanei kit ahi bouve sopite. Min tha pe ahin, michonse hethem lon tha pe ahin, alungthim kisuh lon ape ahin, ken vang tha kapeh lou ahi. Thil khat nasei peh te kaveng uva. Kipgen te family khat ni apa hung kikhai lih intin, a insung u chu pura lhadam in alhep ma khat jong imu thei talou chu, apau hi adam a jong mi gilou. Athi nung kisan jong gilou nalai chu. Kati jat dan. Ajinu nasei le, athi nung ang chu kangthon noi khu, tok tok, tok tok, tok tok, akhe ne ati chu. Agilou dan chu na. Chuteng le, abang le na hai gin, abang le bang an khut ji, abang le bel ho an sot lha ji, imu thei a lha talou chu. Gol ho tep le khat cha che ngam lou chu, kei sanga hat jo ho chu. Kei sung le, chulai ta chu kasung nat lai, kahoimo lai tai. Tulai ta bang hin kihoi jong le ji jong ma chulai ta chu kahoimo lai ta, kamin ko thu nge ngong ji. Thil ho ni mu le, eiho lou ham chu pa ho ti mai thei chu. Kamin ko thu ta chu. Eiho party lou chu pa ho ti mai thei chu. Kagon to, kamin ko thu to. Ahile, ineinu chun hung tem chu gollhang kahi lai. Kahung di chu, kahung di chu. Akikhai da lai ta chu. Keng a lou, keima man khao kalhap hi chu. Lai ta a chu lukhap kakoi a. Satan ho invite kabol chu. Hung uven tujan kihou te. Lai committee tou di kei chairman a kapan di no sese nong di ve ta. Ei, Satan hung uvo. Committee tou di ve kati la, ineinu chun chu lal ti lom lom chun sei hih in ati. Hung lou lai a kicha pan ta chu. Kasei chu, aboi sui chei bou ve, psycho problem. Alunggel boi ahi, nakichat sa. Lekha nathep lou le service um lou dia nakikoi ji. Exam ni vei thum vei na fail lai le, ami talou dia nakikoi ji, nalungthim ahi aboi. Hallelujah. Bible sim tang o. Kungbul jong kinepna nei chu. Kungbul a pao lou, isat te nai le hung dondoh kit. Khat beh beh nagel kha lou ha. Molnom ho. Ha? Isat te le hung dondoh kit khu la. Apao thei lou, seminary a jao lou. Houin kai kha lou kungbul. Nakhang nei lou kungbul. Hiche jong hung dodoh kit khu la, Job chu ipin, alungthim gel, asuhdih am, leiset mihem ahipoi, Pathen thilsem lah a, apao theilou kongbul in, Job chu alungthim akhelpi ahi. Ningkum a chu gollhang khat New Lamlen a, adongmanu in last letter, WhatsApp a, sorry, Facebook a adei chu, tu chunga letter kan thot hi, tu cha message kan pe hi, akichai nai tai. Eini relation hi imacham tapoi, nilhah la kikhai lih chu. Ka kisih dan hiche pa chu ken ana lap leng kikhai lih lou di chu. Numei vatna jong hilou, numei ho kaseisetna hi, numei vatna hilou chu. Hilou ham. Mite se kong konin jong athi kona numei mu nalai chu. Numei sanga thing hah jo chu thing ne nu a. Thing khu season jouse a kimu lou chu. Numei chu le every season a kimu chu. Molnom a lunggel toh kitoh khat kasei doh dan hi season jouse a kimu. Pathen thangvah in um hen. Sopite ho, mindset khel angai, hallelujah. Anina, mind a pat a hung kumsuh khu, sappao a attitude kiti lungput. Philippi bung 2 chang 5 na chu, have the attitude that is in Christ. Christa a um a lungput chu neiuvin, ati chu. Alungput chu ipi ham? Jesu Christa lungput chu. Khatna lungput. Lungput ijat jat kinei chu. Sum hi, sum chunga na lungput ipi ham, numei chunga na lungput ipi ham, nanu chunga na lungput ipi ham, na neighbor ho chunga na lungput ipi ham. Na naopa chunga na lungput ipi ham. Na chenkhompi ho chunga na lungput ipi ham. Pautinlen neo laiya, anu toh ana kinai intin, anu hi Kohima langa jam dinga peh kabol ta. Kei last day nia hi phone hung intin, kap ahi chu phone a. Dal, kei upai aumpoi, nopmo sa hih in. Nang kangai lheh vangin insung hi kei jo che tapoi, kei Kohima langa kile ding kahitai ti. Nilhah a message kisei nalai ding, message chom beh khan in in khat chu. Chu hi thilha oi bou ve ta, kei jong don lou a, nom tah a Pathen thu kasei. Kasei chai chai a, ahipoi ka insunga thil khat aboi e, tu jan jan a kakile ding ta, sugnu khal peh e chu kakile, chu thei ho khu khat. Ale ka problem, insung problem chu detail le kasei pon ka, kahung kile tan e. Kahung kile chu he chong he lunglha mama jeng chu vet thei jong talou chu, alungnat dan, alunglhah dan chu. Hijeh chun ken kaloinu koma kasei, chong, solal ji dinga vannoiya numei hijat lah a hi Pathen in ahin vet le, he chong, Singson chu qualified ahi ta, kei a dinga nalhen e. Nang naiman a tuchan gei a najo ahi, numei dang le sotna jam dei tai kati le. Peh kabol jouse chu asuhlhah a almirah thah ahi. Najo lou ding le ibola nakichenpi ham. Najo lou ding ahile amasa chu nasei lei tam. Kiti le hoitah a kakikhen lhon ding chu. Attitude in apoh chu. Hallelujah. Nang naiman a najo ahi, numei dang ajo lou ding. Kacha hi, bailou ahi, hijongle, Pathen in nang natahsan in, he chong hin jou nante, midang ajo lou ding tia chu, solal ji a pan jou chu thil bai naisah u ham kati chu. Ahi beh jong kiphal le jiji um ding. Kikhoh kit nalai. Nang naiman a najo ahi chong. Ahile phatechan gel in, phaten ngaiton. Gen jong nagenthei behseh e, chi nge nati jongle akhoh poi. Akhoh poi. Pathen in eipeh ministry vang chu themcha khat boi intin, adang boi ponte kati chu. Don jong eidonbut lou. Ama jong alung akikhel phat na, ana toh hung kikhel ta. Pek kibol jouse aboncha kei, ajip an thah hon a, ol ol a avon alhet phat na kei jong, jun thah na bu langa kasei, Hallelujah! Mi kikhel hen, iti le lungput khel masat ding ahi. Kanu kikhel hen, kacha kikhel hen, ka intom kikhel hen, ti le, nang kikhel masam. Amen. Kaneo lai kapan phatah tah dumpho la mo min tin, kei ja PSM nan neh popo le navun tana kajep de. Ale kei jong kapa koma kasei, he pa le bola nang naneh ham tile. Kei ja le napa kai chu ipi nasei ham, thip tah. Ilet lou jeh a kithip ahin, kibang le kidal dei tan ahi. Nachate phat ding nadei le, nangma a pa chu supha masan. Hallelujah. Chapha kadei e ti jouse nakhut dom tiu. Pa, chapha pha kadei e ti jouse nakhut dom vo. Um hih jongle. Chapha pha kadei e. Koima chan chapha pha neilou. Ahivang ken kasei nom chu, chapha pha nei hih jongle chun pa pha nahi le phadom chu. Phadom a chu. Tua u Lun bang hi, secretary pu bang hi, ken kahetna pat a mi pha joma hi. Vangam lampa vang chu phatmena, vangam lutna vang aumpon. Phat jeh a Jerusalem jot ding le, u Lun vang maipha, maipha lou ding chu. Kimu man hi kati, ati ding ding chu, alut ding dan chu. Mi pha hi chu ama hi. Ama hi aphung min hi, aphung min le ahina hi kitoh lou chu. Kei hi Touthang phung min, kahina hi Haokip Thengsat kahi chu. Ai, Tersing ho lah thu kasei le khat e. Eiho sopi mo. Phai le na se to, "Oi pu, na phung mi pi mo ta." T group kahi te, ti che bai di sa. Ya chu T kiti le, Terngoh jong kithei, Tersing jong kithei, Terbu jong kithei chu la na. Ya khu Touthang iti le min noise ya chu. T kahi, T, T. Tulai chingthei tah a kichep lou le thei mong mong talou. T Solal ta ka ga ko. Tua hile Pathen lungsetna kamkam a min i support phat na hi Solal Touthang tah kan jih doh. Ipi kisel sel hi, tia kisel jong ano pha eta Touthang a kam. Attitude, very important. Chule neilou gou sum le pai jong hi lungput khel ngai chu ipi ham itile, vannoi leiset ijat nei jongle chun Bible in aseina ngai poi ti chu, hallelujah. Job chu vetang, Satan in ama a isah, aneilou gou kisukha le, atahsanna le Pathen a kipehna hi alunglhan tin, Pathen gaosap nante ti chu Satan in aginmo chu, Satan hi omniscient lou chu, ijakai he neilou pi chu, psychologist mai mai bou chu, Meitei doctor them ho toh, Satan, Meitei doctor them pa them nalai chu. Ken Satan ho ka la class ka pe ji nalai chu. Na mi mo val ve ta. Na thiam, imacha helou chu Satan hi. Ka lung, ka kam a ka sei da le, imacha he helou pi chu. Pakai Jesu chu na lunga na gel jong chu aja chu. Na sei got jong aja chu. Zakai hung kum in neina ka lhun de ti khu alunggel amu chu. Mihem lunggel chu Pathen tailou, lhagao tailou, mihem lunggel chu mulou ahi chu Pathen thangvah. Hijeh chun tuni lungput ipi ham. Your attitude. Na inneipi sunga na lungput ipi ham. Na inneipi in gel hih ta, na tahsan gel ta Bible in. Flesh of my flesh, bone of my bone. Ka phe le, ka phe a kona ka phe, ka gu a kona ka gu ati le. Pasal dinga inneipi chu tahsa ahi chu la. Ahile numei ho, na inneipu hi na lubu ahi, tile, tahsa le lubu hi kikhen khan, achom chom a vah khan. Jani nini lubu hi ka in a hung khulai lengin, atahsa vang, ajipa koma me lai e, umlou khu chu. Kikhen kha lou ahi, amen. Vetang tahsa hi, veilam hi numei ahin, jet lam hi pasal ahi, itia iteni hi kikhen a kina kha am ham. Left and right hi kina kham, ha? Jet lang in vei lang koma, na va hat va le ta dung pe ma pe a thom. Ga thong e. Hello? Kasei khel am? Ha? Kaneo a pat a Pathen in ipi style hi kadalhah lou kache a. Ho kasah lou, katha jong chol lou pi. Ama, Chavang kona nungah ho che bang hung kiche le vang kare pha jong kilhung ponte. Ina, kasei nom chu, veilam le jetlam hi khatvei chang kinopmo khalou, kitohmo khalou, ache che nana kilhon lhon. Jetlam pha pha le veilam jong jao. Lamka langa veilam ahung lhun le jetlam jong lhung. Hiche chu hi Bible in na attitude, najipa nagel dan ding, kajinu bei kai thei poi, kajipa bei kam poi. Numei kium thim in tipa, ho. Dalha tung o. Veu te kati chu. Numei ho la kon khat kiphat sei va, val thang hoi. Ahoulim puma maicham asim pupu le, napa kakichen lhon na pat a imacha jong abol doh lou, mei jouse toh ding tham ding jouse ken katham, kabol, aboncha kei ken kabol. Napa chavai chat dan kakichen kit lhon na chu belcha khat jong anei lou ahi, napute nan pohsah a, so jouse chu kaman lhon a, kangthum tah kalupna lhon jong khu kikhel lou lai, napute nan peh mama ahi. Ibola nalung na ham? Nangin nalamdoh a nagel, nanga dan a nagel, nangin natumbeh a napohdoh dan a nagel jeh a chu nalung na ahi. Na attitude chu ibola nalung na ham? Nagel chu adihlou jeh a na ahi, anat jeh a na ahi. Uilut ni ve ahile, mi ni suhkhal ana chu, ibola na ham, anat jeh a na chu. Anat lou le, mi thum lou pi chu. Uilut ni ve khu iti dep jong khat an ho ka, ipi chu. Ibola na sa ham, anat jeh a na chu. Min nadem le ana. Min naseiset le ana. Min nataimo le ana. Min ipi ham khat asei le nu ji. Min ipi ham khat asei le houvin kaida ji. Hichu chu ipi nahim? Nalungthim chu na hi chu. Hallelujah. Gamngai veng tah kachenna uva khu, ka intom ho hin tui ahin sunse le ka in anem jeh a, keiho in langa tui hung long chu. Kaloinun, da lungset tah in kachen lang pastor hi nan kangchan kataovin lang ati chu. Eile singsun style a kipao theilou. Mi singsun ho chu taona hoitah aman le thilha jong imu jeng ahi chu. Pakai. Leiset a nahung lai a. Hoitah tao a le thilha jong imu sua. Kasei chu ama koma, dal. Nala sunga tui lon chu, mi tui ahi, ka insah ka inlhang ho tui ahitai igel lai le, boi ahi. Nagel jeh a boi ahi, hiti chun gel hih in. Eiho hin anem jo jeh a, tui kiti chun anem nem lang ahol ahi. Hutai sei vai le seitoh angai poi, amaho sanga sang jon leisung le hen, tui ho kinungle tante. Solal bung 5 chang 1. Ipi a boi lou ham? Ka lungthim a boi lou, a boi lou e. Anina, ka insah ka inlhang ho hi Bible in love your neighbor. Na insah na inlhang ho hi nangma na kingailut bangin ngailu tang o, ti chu Pathen thupeh Matthew 22:37 a kijih e. Nangma na kingailut in na neng na kom ngailut. Ibola nala tui jeh a chu ka sopi khat toh ka kinah ding ham? Gamla go jeh a, sana dangka hi a, ibola gal ka bol ding ham? Jesu chun sana athipi am? Dangka athipi am? Aboipi am? Boipi kha masa poi. Nang joh na boipi ahi. Hijeh a chu ka sopi joh chu nala sanga thupi e ti jeh a khu. Ka insah ka inlhang ho khun men polut seu le hung hung jeng chu. Kijan le o, nala tui hung lut, me jong hung jao. I phat nai le, apha pha kichang chu. Na phat mo ai le, apha mo mo hung ding chu. Amen. Tuni vetang, ju don ho in a chu, ju don ho sese kikhom chu, invitation ngailou. Lekha kap pa in a, lekha kap sese kikhom. Hilou ham? Lou joh pa in a, lou ne sese ki. Ken Bible kajoh a, Bible ngailu sese, Pathen thu kasei a, Pathen thu ngailu ho, ka in a hung. Pathen ngaicha ho chu Solal kelkot a hung. Tuni chan ga mi jong, mi duhdah lou, mi chavai kiti, ka kelkot a, step khat jong ahin lut ngam lou chu. Ajeh chu Pathen chapa ahi na, Pathen toh cheng khom. Nupi ho nathao nom am? Phaten nive tao, nive sot talou ding. Nive nom lheh jongle chun jing nilhah kikhen diu ta. Nive chim deh tao. Nungah ho vang kisei da tante, kisei le mo kijapi diu hen kisei da tante. New Year a nabonchauva kiss kapeh nom mai jongle, nangho lang hi dan ngen a boipi nei jeh uva, dan toh kitoh poi nati kit diu a. Tu chunga chu, Seibung a chu kabol le, vu athanop thei dan u. Flying kiss kapeh sa. Nupi ho didi chu. Hallelujah. Chonset lou chu la na. Isuhto lou bou chonset a. Kei kadatmo eimite hi, ikingailu hilou chu. Nupa jong kingailu hila, chenkhom kiti chu punishment chu. Songkul hi chu. Ajinun avom e, ajipa ven akang e. Apa ven akang e ta, avom e. Avom le kang mai mai, akinel nel thei nupa um ahi chu. Hiche nu hoi nasah lou den kakidah. Hoilai ta hoi nasah am? Hoi khola. Tina lai. Ahi chu ajipan hoi asah a chu, ajipa toh kitoh lou a chu, ahoi a hoinu chu hoimo soh dap ve chu. Hiche chu ama hoi le hoilou chu nangni nupa kinahna dei poi. Amen. Mi khat in nikhat chu eivet ven tin, "Oi pu, atah bang un nalim vang hi ahoi mong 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 e," ati chu. Hiche chu kakipana ding jong lou chu kakoma hung sei hi chu. Hung chu ini kisei le chun kho kisa lou chu, min in sei be le lunghang ahi chu. Hoitah tujan kavetna, nathusei patna kavetna le, la di khat cha um poi ti. Ken kasei, namit kisuh lou ahi kati, namit kisuh lou ahi kati. Hallelujah. Nasopi vet dan, nasopi chunga nalungput, sum le pai chunga nalungput, gam thu a nalungput, na ko vet tang gam a thipi u, gam jeh a nao, gam jeh a meipum a choi uva, gam huhna ibang sei su, chu ken kasei chu. Your attitude towards land is totally wrong, not like Christian. Christian tabang nahipoi kati kapho chu Senapati a. Ithah lou piu chu, damsel a kahung kile. Ilunggel sudiu te sopi teu. Nalungput, Christa a lungput chu nahon jong pu uvin ati chu Bible. Kikhel ngai chu, amen. Kacha nati lou boi chu, nacha ti ta Pathen koma natao tin, He Pa, nacha kivet in, nachapa kisuh poi, nachanu kisuh poi, hin kivet ta. Kacha, kacha nati a hi nasuhset hi chu. Nacha kiti le, acha kiti, khia kikhi chu. Acha kati lou chu, acha kati chu. Amen. Pakai kahon lei, kagamsung, ka insung, kakhosung, ti jong seisei hih uvin kati chu. Kakhosung, kagamsung iti a, hiche hi Lucifer toh nakilona ahi chu. Nakam lou chu Psalm 24 verse 1 a khu, lei le van a sunga thil adimset a kikoi. Aboncha Pakai ahi ti chu. Acha khat vei tu mi napeh ahile, hiche chu namelchih a. Acha nanehsah pa nalungtah kitoh lou le, acha ne khu kakisih ahipoi, hiche pa khu acha kana thapi ham ti kit nalai. Na acha lou chu, acha tha chu Pathen. Ken ngai jat neng tin, nangho sa jat nei jongle, nangho sa nia kakigel lou. Kei kalunggel hi jang pet. Nangho sa ne, nangho bu nia kakigel. Loktak project a sum thum a kache, IEM fund thum a kache. Amaho hi missionary ni avah u chu. Conference khat um intin 10,000 ngai, 10,000 cham lou vai le thei lou ding, 10,000 vah dei chu. Jao kei kache intin, kaloi ho khat kasol le le, sum alet thim ai le, oi pu sol le hin sol un ti. Missionary kon khat jong aneh ding jong kisei doh jou lou chu. Kei kache chu. Kadin doh a, handak lakpase peisa niba lakpate, peisa louba lakpane. Jesu ki peisa tu Jesu na darkar tare. Pakai Jesu sum chu Pakai na ngaichai a chu, Pakai in sum kala na tia kahung e kati. Kati le chairman pa chu mar ho chu. Hotupa nasei hi, asei fuh talou in, committee jong tou talou ding kati tauve. Ipi committee natou ngai ham? Nangho a ham sum hi? Oya, ya na meta, aval jong kadei lou, alhing le jong kadei lou, 10,000 kachan la to, 10,000. Deacon khat ding don tin, Kene ho sang na khoh jo e ti chu. A kene ho, asum neilou hon ban, gan poina, bailam thetana, crore 1, lakh 1 atu mai le. Van Pathen in na koisa, na in a um jouse ama chu la. Kanom e tiu sun khut dom ti. Kei a jouse Pathen a hin, Pathen a jouse kei a hi ti, kanom e tiu sun khut dom vo. Christian themkhat nam na uva. Hallelujah. Leiset a sul a la um lou, kaloinu a um lou, kachate a um lou, aboncha kei a Pathen ahi, hallelujah, Pathen thangvah in. Chuche chu nalungput khel ta. Pathen ahi. Nachana beh jong Pathen ahi ti ta. Na insan na lam a Pathen, ken kalungset louva Pathen alungset ahi. Dem hih tang, nangin namuda ten jong chu Pathen amuda lou chu alungset thotho chu. Aloinu kakichen til hon a eivet vet in tin pas, kichen masanga kagel le, atahtah kamu phat in, kidang kasa vale, kagel toh, nakilou e ati chu. Ipi momo na nagel ham kati chu ken. Kagel toh nakitoh poi ti chu. Ipi nagel ham, nagel pa chu dihlou ahi kati chu. Ama gel dan a chu pastor kija chu lunghang theilou, lungna theilou, ikeng a lhoh koi jongle, hallelujah, hallelujah, amen. Ichelpang ta khutsang kong a jep jongle, hallelujah, hallelujah, ti diu ahi, agel. Numei kon khat jong ajipa phat na le advantage la ve to. Pastor a panai le. Pastor ahi jeh a chu in langa man kichepna nei chu. Janlhah na lecture toh nachonna kitoh e, ti di. Nalunggel pa jong chu dihlou. Pakai Jesu Christa ahung a, alungthim boi pet, Pathen in apom lou, group chu koi ham, Pharisai apom lou, danthusun apom lou, Sadukai apom lou chu khatcha. Ahi chu amaho gelgel a, Jesu Christa avet u jeh uva chu khatcha kitoh lou ahi. Amen. Numei ajong khat akoma hung a, asam atheh a, thao anu a, chuti le Pakai Jesu Christa alu chunga thao asun la, asam atheh nalai chu. Simon in ipi asei em, itobang numei khu ipi ahina hetlou ham ati ve tang. Notinu sang alungthim se chu, notinu vepa lungthim chu se jo. Molnom ho, lunggel sudih tau. Kahung masangin Pathen, ani kisudih vo. Kihung nom hile la kihung teitei dei ta. Kahung masangin themkhat lamlen ho, ana sunam dom uvin. Ikimuto jongle, nel tah tah in kivel te kati. Kingai u te. Pha kasai teu sin khut dam vo, kingai u te. Ipi setna mam kingai chu. Hallelujah. Ken jong kangailut nei. Hijeh chun tuni jan phat nai. Lungput sim phat ding. Chule. Leiset chunga hi. Mihem insung ichen teng le ipi ham a. Iboi nei. Nupi hon ipi asei ve achate koma. Kalungthim nasuse ve. Napa toh kakichen teng le iti behseh kahipoi. Naho tahtah jin Pathen jong kahou thei te. Naho tahtah jin. Chapang neocha khat jong nasuhset thei ahile vang nang vang alen lang hon ina lo da doh. Nang toh, toh. Thao nang kaman thil, naho tahtah jeh Pathen hou jong hi boi ta. Ka chapa neo lai a khu min, ka veng hovin jong ahi ti chu. I bol nau chu nasa tho ahi chu. So, evangelist a dinga kilom poi jong ahi ti chu. Paomilon chu lang behseh tin. Khatvei taona ka man le, phatvet asih. Glass asih aning a ho, ka chalpang a ta chu. Athi vat chot chot jeng hi chu. Pathen koma ka sei, Pakai, cha neina dinga kitaovin, nangin cha neipeh a tuna ka chalpang keh ahi. Ka kipah e Pa. Ka chalpang khen keh thei chapa nasatah khat neipeh jeh in nang ka thangvah e. Hiche kalse chu taopetna lang kiti hi adam sunga bol talou. Kijen kasa dan. I pho pho sanga abol nom chu ka bol chaisah le. Kichai. Amen. Ale nikhat ni glass a tham a tham got ji chu, anu in tham hih kati chu, tham hih kati le mi chapang hin tham hih, tham hih ti tham nom chu. Eimi ho hi tham hih kiti ho sei hih beh tang, tham in boi, tham in, tham in. Akile langa chonte ve chu, chi ahi. Akile langa sihil ngai chu. Tham ta boi, adam adam chu ice cream tabang chu boi. Cha hi, anu chun tham hih nati chu ken tham ta boi, tham chang adap adap jin jen chu. Ice cream nahe nam, ice cream tabang chu tham ta, tile, papa ta atham chu. Cha chu ka chi, dap mam boi, tile pa, alava. Akalsi chu, hiche thaomei hung kidet kalsi chu, gala het chu. Hallelujah. Mind, lungput. Hallelujah. Na lungput khel in. Na sopi na vet dan khel in. Na ji na vet dan khel in. Na chate na vet dan khel in. I lungput hi adih ngai ne. Lungput a i khel diuva Pathen in adei chu ipi ham itile, ei sanga mi phajo a gel hi i lung na khalou uve. Kei sangin mi aphajoi. Na koma um chu akhut ga tun leng, kei sangin na hoijoi tiu te nupi ho. Na koma um numei chu salam bol in, kei sangin nang na hoi mong mong e, ti kasei u. Nungah hon jong sei uva, kei sangin nang na nal joi kati uva. Pate lang vang hoi lang chu ingah diu ahitai, mo hoi kichai ngen ahitauvin. Pate ho na koma na loipa chu gatun, kei sangin nang na phajoi gati te. Exercise ahi. Ahi chu Bible chu vele chun Philippi bung 2 chang 3 a chu, "Consider other better than yourself." Nang sanga midang aphajo a gel cheh hiuvin, Bible chu nang sangin mi aphajoi tia compare abol ahipoi. Na lungput thu asei ahi, ei sanga mi phajo a i koi theilou jeh uva, i relation u boi a, i insung boi a, i nam boi a, ei gel sese asanga, ei gel sese thupi a i gel a, ei gel hi final a i koi a, ei mi sanga chingjo le themjo le bol theijo a i kigel jeh ahi tunia. I insung jong na ta, khosung jong dammo ta, i nam sung jong thenkai tabanga i dammo uva ahitai. Nina, lungput ahi. Mi chunga mi kipana ding thusei kiti imacha sei damlou. Molnom nungah ho hi hoi kasah thei chu. Kasei jouse nom ding le khat hi kipui a kachapa lenpa toh agenda bei hela suhto ding kadei chu. Hechong in asei chu, aiya, Molnom a iche chu nungah hoi tam na lom lom. Platinum a kaini nupa hin chapa ni kinei a chu kamin hi hoitah katol lele lhon chu. Roller a ban ban a kantah lhon chu. Phachom thimpi kamu lhon chu. Ahile tuna lim kakilah u le asan thei dan u kachapa hin nungah sang adei chu. Asang thim thim ho kiging mo di ta chu na. Na kipa ve le. Na kipa vam? Na hoi thei dan kiti chu sei ha lou hi chu. Eiho chu nungah khat na hung kivon a, nal tah a hung ngai le, kive kive ten na lim lim toh chai ta chu na kivon ham kiti pa. Aizawl a, nivei tabang ka che tan, Aizawl ho kama hi mi seiset um lou. Mizo te. Moi lutu. Ipi kiseina jong ka he he na, ka ngainom chu. Chule ka se um lou chu, ka se kiti Mizo pao a um lou chu. Ka se vang eiho a hi dictionary a um lou atam atam chu. Nen gam bung bua na kita kiti chu. Sap pao a i letdoh la ji jang um lou chu. A letdoh na ji um lou. Na ron thi mang kei a na hi ti jong chu sap pao a um lou chu. 2023 a ka seinom chu na kikhelna dia ka dei hi. Speak positively. Apha pha seiyin, apha pha gelin. Alui chengse mang ka mai tai, veve, athah ahitai. Hallelujah. Athah ahitai. Jesu na nei a, Jesu Christa tahsan a, nomsa na hi ahile tunin, na lunggel, na lungput, aboncha keiya na khel angai e. Chuteng le, achaina keiyin. Eimite ithi tamna pen uva kahet hi, neh le don a kithi tam ahi. Ibola neh le don a iti thi tam ham tile, neh le don chungchang a ilungput hoilou e. Isaiah bung 55 chang 3 a khun ipi asei em? Eat what is good. Apha pha neuvin. Nadudu neuvin ti khu jaolou chu. Nasimdoh kha vam, nadudu neuvin. Sadar Hills langa pasal khat didi vang chu mi khat in aphoh dan chu. Sa nahin ti chu kadu kaneh pouva le ka eh vam vu makap jong la kho he ati nalai. Bible asei chu neh jouse hetdem lou chu apha ne nati chu. Oi Pu Khailun le keini neh chu hung ve to. Dammo na di neo khat jong jaolou chu. Malcha jaolou chi, chi jong al behseh lou. Sadu ho dinga chu keini a chu me lou chu kichepna hi chu. Ahivang kaneh vase lou isung dap jin. Isung anop anom. Hui nung talou. Isung vat jin jin. Isung adam phat na itahsa jong hat ta. I-o jong chul talou. Ilol jong go talou. Iti phat na pha hitam. Ken kadu mo chacha kaneh hi nam pumpi a dinga aphat na pha chu. Ahi chu ka-o sulou le naboi di chu. Na-o dinga tui momo kaneh chu Pathen kihet doh. Na-o neh ho chu ja hung kivah doh talou chu, na-o lang ivet nai le, ja pa chu third class hita chu. Amen. Kapom chu, eat what is good. Doctor hon eiseipeh chu, apha pha nen doh. Test, nangho thinglhang mi ho hi atui langa nakipe uvin, nasung ding nagel pon, nathinlung ding, nasung lama nateng le aboi ding ahi ti hi, thinglhang mi atamjon nagel pouve ti chu. Meitei te hi bele chun Christian ahilou vang uva, amaho hin apha pha neh ding, balance diet kiti ho kihil uva ahi chu. An cheh lou hing, ichi le ichi suhtoh le, protein aumin, vitamin aumin, ichi iron aumin, ti ho khu kihil uva chu. Ken thinglhang a, changlong jong khu, atama jong kaneh, chuteng le, sagop themkhat kalha a changlong le alu kaneh chu, yen am tila, iron tablet neh neh sanga, changlong khu, aphung aphung a hui kit thoi le, ipum changa kisal ji chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Meilhou nao anei a le changlong aneh sao chu la. Ipi a kasei ham. Pathen in nen tia ipi ho hi ase khat cha umlou chu me. Amen. Bible a vohsa neh hih in, adu neh hih in tia Israel te ipi ho jong khu Christian hijongle neh da le ven isung dam di chu. Kadam nom e tiu sin khut dom teu. Nadam nom uva malcha pun. Dali li lai le, hoiya nadam doh. Dam ding nadei lou uva ahile, damna ding tao da tao. Jesu chu nangho chowkidar lou pi chu. Nangho deidei bol ding lou pi chu. Hijeh a neh le chah chu ngailungput in khel ngai nahi. Amen. Aphat jeh a kaneh ahi, kanung jui tao. Aphat jeh a kaneh ahi. Kadudu kaneh ahi. Kalunggel kisuhhah ahile kaneh ahi. Hallelujah. Apha ba ne ta. Pathen in tujan phat na ijahsah nom u chu, hiche chu ahi, hijeh chun. Alui chengse manggam ahitai, nahinkhoa, napengthah masanga nahinkho chu, tutua nahinkhoa hi napohlut kalse chu, koiman jong apengthah nakoi lou ding, nahinkho jong nang le nang nakigin momo ding, min jong nagin mo ding ahi. Amavang napengthah masanga nahinkho chu, tutua nahinkhoa hi, vannoi namuda a, nang jong nahetda a, nakifeel da a, ahile mi vangpha nahi. Amen. Pathen thangvah in amen. Kapengthah jouva pat a hi pengthah lou dinga koimacha kei jong kakiginmo kha lou, min jong eiginmo kha lou, Pathen thangvah in. Ipi jeh ham? Kadalhahsa, kahinkho lui chu, tutua Christian hinkho kamanna ahi, khatcha man ding kahet lou ahi. Apha tapoi tia kadalhah chu ibola tua kaman ding ham kati chu. Amen. Hijeh chun Bible in, "Do not dwell on the past." Thil lui a chun cheng den tahih in, ati chu. Hijeh a ken Black Day kademna jong chu chu. Achesa Naga toh ikitomon ho chu isei sei uva. Chutile flag ikhaidoh uva. Ichateu apengthah jouse hi Naga mudan a, Naga chunga phulah nomna lungthim hi cultivate ibol u hi. As a preacher of God, Pathen thusei khat nina, kanop lou e kati nahi ken. Chusanga chu, ibe toh ho toh Christian ihi jiuva, ikicham uva, ikilungset uva, ikihou thei tengle, velian non-Christian ho hin, ikingailutna mu uvin tin, khoi jong ikhoi ngam lou diu ve. Jou tin love kiti chu ngaidamna hi, mi chu ikilungset a le ngaidamna, ngaidam chabei a bai. Igolan lang nunga hon, lampia ikeng achul kha jongle, kilunghang lou pi chu, ngaidam sa hi chu. Ai o, kiti chu. Ana nana, ahivanga, ilungdam sel chu. Pathen thangvah in um hen. Nunga nalhoh bang chu tese khe lou le, he nu naval sa, phaten kibeh tan nachot nading kiti di. Ilungsunga igel pa napoh ahi. Hallelujah. Hijeh chun phulah nomna lungthim nei tapou te. Phulah chu Pakai kin ahi. Phulah chu Pakai in kibol nante. Hijeh chun tunin masanga ikimuda nau, ikinaopi ho. Lamka langa hijongle, chuteng le, Senapati Ukhrul langa hijongle tunin. Forget! Hiche thil lui a chu chen talou ding. 2023 a vang. Mi jouse toh, ikitomona ho, ikidouna ho jong tunin. Isol jouse chun cheng den tapou te. Cheng den tapou te. Kei chu janlhah chu kisei le hoi ding ahin. Kei chu New Year ilut nauva hin. Ngaidam lou inei khah jongle, ngaidam lou nanei pumin New Year lut dau te kati. Muda khat nanei ahile, namuda khat chu nei pumin, hiche muda na lungchang neiyin, New Year a lut hih in kati nom ahi. Pathen in iboncha dingin athu phatthei boh tahen.